Jotono khulumkha tei jotono phung kaham tei tini 14 February tei joto Tipra dophani Tiprasa 19 ta dophano Happy Valentine Day tei joto Tiprasano I love you. Bisi kwdwngma dwgwi Facebook live phaiya. Tini norokni bwskango Facebook live ma phaikha. Mosi chwng chini Tiprasa rok chwng tabuk uansuk thai nango. Chini phainai bwskangni salo chwng bubagrano logi rwna nango. Tamni hinkhe chini 19 ta dopha Tiprasa rok chwng tabuk kuno MLA, hai khe ba president, chairman, hai khe ba nini jekunu sorkarni scheme ba facility, hai khe ba nini political power, omo tei chini seklainani jora ya. Ba abono twi walainani jora ya. Tamni hinkha hinkhe buini dophani ba buini state, jemon example o Bihar, Bihar hinkhe Bihari rokni borokni ha, hinkhe je Punjab hinkhe Punjabi rokni ha, hinkhe Maharashtra hinkhe Marathi rokni ha, amtwi khe kwbangma jemon Nagaland hinkhe Naga rokni ha, jemon Manipur hinkhe Manipurni ha, amtwi kheno borok se mane political power, mane borok hinkhe tamo borok MLA, president, chairman segwi ba walaiwi borok mwchango. Tamni hinkhe borokni ha already tongo. Hinkhe chini Tripura state ba chini 19 dopha Tiprasa rok chwng tangwi omno seknani jora ya ang sama kokmo hai se. Chwng chini ha se chwng khlai maya kho. Am bagwi chwng joto amtwi haino uansukyawi chwng chini hano kotor uansugwi chwng phainai bwskangni salo chwng thansa khlaiwi, bagwi chwng thansa wngnai, chwng 19 ta dopha chwng chwngni Valentine Day hamjakmani salo hai kheno chwng Tiprasa bai Tiprasa, Riyang bai Debbarma, Jamatia bai Koloi, Halam bai Mog, Chakma bai Kaipeng, amtwi khe chwng joto Tiprasa rok chwng jodi hamjaklaima tongkha hinkhe chwng phainai bwskangni salo 100% chwng mungsa mungsa chwng manai. Tamni hinkha hinkhe chwngno omono sai tongo je phainai chini bwskangni salo bubagra chwngno sao, thansa tongdi, norok logi rwdi, ang mungsa mungsa rw phainai. Abo ang tini Valentine Day ni salo kobokna muchungo joto Tiprasa rokno. Chwng tabuk president, MLA, chairman chwng buini haste hai khe segyawi chwng puila chini hano chwng mwthangwi narwgana, abo chwng chini hano puila uansukgrana. Amtwi kheno lai thanai nini Telangana bo haino borok suru Telangana state bahai khlai manai borok. Borok kunu BJP, Congress, CPM hinyawi borok ba jekunu party borok hinyawi borok kunu MLA chairman seklawi borok just tamo borok bahai khe chini Telangana state khai manai. Same Jharkhand bo haino, Bihar bai nini separate wngphuru bo haino, borok bo haino. Jharkhand no bahai khe chwng state khai manai, borok abo se movement choli borokni. Hwnkhe chini Tripura state ni ang joto jara tini hai salo ang kobogo chini jara BJP khainai wngthung, CPM khainai wngthung, Congress khainai wngthung, ba jekunu party khai tongnai chini Tiprasa rok jotono kobogo phaidi. Chwng waisa jora twi phano chwng bubagrano last fight, je bubagra hwnmani last fight thansani mario chwng himlaiwi chwng chini ha chwng swnamwi narwgwi Greater Tipraland ba Tipraland chwng swnam kha hwnkhe, aphuru wngkha hwnkhe chwng MLA, president, chairman, political power, nwng jephano seklai mano, kunu wngya. Am bagwi ang kobogo takhuk tei bukhuk rokno phaidi, tabuk chwng uansuknani jora wngkha, chwng tabuk buchinani jora wngkha, chwng tabuk mo MLA, chairman, president chwng seknani jora ya, tamoni hwnkhe chini hano chwng tuna nango. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song phaibaidi norok jotono chwng thansani khorango chwng himwi bubagrano last fight chwng jora rwuino chwng bwskang agulaikha hwnkhe 100% chwng chini dophano chwng mwthangwi manai, chwng phainai bwskang salo bo chwng chini ha chini naikolphang khlai manai. Aphuru wngkha hwnkhe chwng tam party khainai norok BJP de khainai na Congress khainai na CPM khainai na khe Tipra Motha de khainai na IPFT de khainai na norok nijini self party de karinai norok kari mano kunu wngya. Tamni hwnkha hwnkhe chwng chini ha chini naikolphang jekunu borok wngthung, chini chwng se mukhyamantri, chwng se MLA wngnai, chini CM wngnai, chini political power phainai, chini rights phainai. Abo ang kobogo takhuk tei bukhuk rokno norok tabugo Kuno amtwi MLA, chairman, president, nini political power, amtwi uansukya bai joto dophani chini Tiprasa rokno joto thansa khlaiwi last fight bubagrano logi rwui hamjakma bai logi rwdi. Tamo hwnkha kogono tongo, love is power, hamjakma khe kotor. Tare chwng tabuk khoroksa khoroksa hamjak laikha hinkhe, hamjakma bai hinkhe chwng je jotono manai, naisle laima khe chwng jotono kunu phano manglak. Tabuk chwng Tiprasa bai Tripura nok khungsa bisingo chwng bwta phai hwnkhe thalaiya wngkha hinkhe buini dophani borok phan manai. Abagwi chwng nok khungsa, chwng 19 dopha nok khungsa, buphang phangsa ri yarwng twngsa se. O yarwngno chwng kwrak khainai, buphang kwraknai hwnkha khe yarwng ma raknai. Yarwng nana hwnkhe nok khungsa o chwng joto thansa khe ma tongnai, thansa tongkha hwnkhe chini buphang bwlai rotomnai, phainai bwskangni sal 2023 o bo haino bubagra bo bagwi chwng joto Tiprasa no logi sanwi tongo. Phaidi, chwng joto thansa khe logi rwlaiano. Ang kha khlaio, phainai chini bwskangni salo joto chini Tiprasa rok, 19 dopha dari tongnai Riyang, Debbarma, Jamatia, Halam, Koloi, Mog, Chakma, Rupini joto chwng Tiprasa bukung bara hamjaknai rok chwng joto thansa wngwi chwng phainai ang kha khlaio. Tei kobokna muchungo, tabuk phano jara busiya tongnai rok, norok uansugwi naidi, busina nangkha chwng, aswk kwdwkma chwng tamo khlaijak kha, tamo khlai, norok jotono saimano, sal kwthang kwthang romphrejago, ba bwtharjago, ba pode pod khlaijago, amo mane pura mokol bwskang nugwi tongphano chwng kuno bini chwng mane bichar maya, kini boni chwng just movement khlaio. Ang norok uansuk naidi, tini 14 February, Valentine Day tini khoroksa bwtharjak kha. Mono twi chwng protest khlainai. Next day o tei khoroksa bwtharjak kha. Hwnkhe tini 14 February bwtharjakmani chwng pogwi se ma thango. O 15 February je problem phaimani, amo tei se movement ma khai phiyonai. Amo tei ma se continue choli khe tei kaisa 17 February tei se again se phiyonai, tei kaisa accident khaijak phikhe chini Tiprasa no bwtharjak kha, ba pode pod khaijak kha. Amo tei movement khai phiyonai khe chwng pok pok ma thango. Example, tabuk ramni Tiyasa bwtharjakmani hai, jemon Biswa Debbarma bwtharjakmani hai, mane kwbangma case, ani oro kwbangma tong, mane story tongo, mane ani oro evidence tongo. Abo ang next norok bai teisa kwrwng lai phiyonai. Kok kha hai se chwng tabuk, chini, chwng tabuk khoroksa khoroksa naisleyawi, party no torjakyawi, kwbangma chwng jora buino rwkha. Kwbangma chwng jora National Party no rwkha, waisa only, waisa jora se bubagra logi sano, waisa se, waisa jora tei phano logi rimaya hai da. Norok uansuk naila, only waisa se, last fight 2023 o chwng movement, je chini je dophani bagwi, chini ha chini nakolphang khlainani bagwi, aphuru aboni bagwino chwng tabuk bwskango agongnani bagwino norokni jotoni chubachu nango. Bubagra sichung bai wngya, bubagra norok chwng joto Tiprasano twi se bo bwskango agongna muchungo. Chini Tiprasani bo mokol muktwi kwlai tongo, bini sak bo aswk kaham ya. Abagwi ang koboknai joto chini bubagrani bagwi suridi, jate bo teibo better wngwi tongthung, chini logi tongthung, jate kaham kwrwng bo teibo agogwi chwngno logi twiwi chwngno chini hano chwngno rwui bo bini jaga bo tongthung. Karon kaisa bubagra bo kuno abo wngwi mwchangya, bono chwng bubagra wngwi ma tongnai. Tamo hwnkha khe bubagra chini ha chini nakolphang khlaina bagwi se, example, ADC bo haino, naidi chini borokno mukhyamantri chakha, chini borokno bo Tiprasano bo CM bo rwkha, EM joto rwkha bo, bo sadharon kaisa member khe tongjago. Tamoni bagwi obono bo ano sao bubagra Rajbari o, chini ha chini nakolphang, norok se oro sason khainai, norok se omo wngdi hinwi sao. Tamoni bagwi bo bubagra bo kunu dino tei mwchangya, bubagra aswk khe mane rangchak bo phano sunani boni kwrwi, boni diamond phano sunani kwrwi bini, aswk bini mane bubagrani obo bini kokthai aswk khe mane power tongo hai se. Am bagwino norok jotono kobogo, chwng joto Tiprasa rok tini hai Valentine Day ni salo haino chwng hamjakma bai khoroksa khoroksa hamjalaikha hwnkhe chwng thansa phainai, nasle khe chwng thansa phaiya. Abagwi chwng joto Tiprasa rok tamo hin Riyang hin Debbarma hin tamo Jamatia, Koloi, Halam, Mog, Rupini, amtwi hai chwng joto only sudu kaisa uansuknai, chwng ST, chwng Tiprasa, chwng bukung bara, chwng muya chanai, gudok chanai, chakhwi chanai chwng bongsorok, abagwi chwng joto Tiprasa thansa khaiwi bubagra phainai bwskang salo 2023 o chwng bubagrano logi rwnai ang kha chongo. Joto Tripura basirok ang norokno kobogo, specially chwng tabuk chini jora phaikha, o last fight chwng jora, chwng joto jora rwnai, mono aswk wngthung. Ang norokni khachuksa, jodi ani samani chaya tong hwnkhe ba ano nakar dadi, ang phiyaba norokni thani ang omono koboknai, ano ta hamjakdi, kebono ta hamjakdi, sudu bubagrano hamjagwi chini ha dophani bagwi, chini phainai bwskangni next generation, chini bwsani bagwi se, ani bagwi ya, ba nini nijeni sakni bagwi ya, ani phainai bwskangni sal, ani bwsa ba ani busuk tamo wngnai, tabuk chwng je kosto manwi tongo, bini tei double gun chwng bwskango wngnai, bini se chwng teibo kosto manai, am bagwi ang kobogo, omo tahai mokolni muktwino hunani bagwi, ma chaya ma nwngya tongmani no phiyoknani bagwi, ma thuya no thurnani bagwi, je jaga o mwnakma tongo chwng pohor khainani bagwi, je jaga o chini tamo hwnnai, chini bororok je jagao chwng bachai maya wng tongmani chwng yak romwi sochanani, abo chwng joto thansa hwnkha hwnkhe chwng yak romwi sochai manai, chwng joto thansa hwnkhe mwnakma bo chwng phor khlai manai, chwng joto thansa tong hwnkhe Tiprasarok mokol mukti bo chwng kabwi tongmani chwng hui manai, machaya ma tongmani bo chwng ok pungwi chari manai. Amo bagwi ang kobogo joto last fight thansa bubagra logi phainani bagwi, tamo BJP hin, tamo hin Congress hin, tamo CPM hin, tamo ani jikunu party phaidi thansa o chwng himlainai bubagra logi last fight 2023 o bubagra waisa jora ridi, 2023 jora mani pore norok aphuru tamo wngnai wngdi kok kwrwi, kintu last fight 2023 jora le waisa jora twi only waisa si, waisa jora phano norok National Party kwma jora kha, waisa jora jora risidi, omo nang kobogo, special norok nang kobogo, jodi ani chaya tongkha nakar dadi, paiphlaiya hambai, tei norok no teisa Happy Valentine Day, Valentine Day no hamjakmani sal hai kheno, chwng joto Tiprasa hamjaklai tonglainai, tei I love you, I love all Tipra dopha Tiprasa. Thank you and jotono khulumkha, hambai.